Iestyn, dyma ni wythnos 6, lle fydd y dyn cwblhau pellter o 5 kilometr. A fi'n gwybod bod ti'n cofio hynny'n iawn yn dweud? O, ydw. Felly, os wyt ti'n barod i weithio'n galed, ni'n barod i weithio'n galed. Amdani. Cyn i ni wneud unrhyw fath o ymarfer corff, sdim ots os yw'n ddiwrnod cardio neu'n ddiwrnod ymwrthiant ac hit, mae rhaid cynhesu'r corff. Mae hyn yn osgoi unrhyw anafiad ac yn cynhesu'r corff fel bod ni'n barod i ymarfer a gweithio'n galed. Felly, awn ati. I ddechrau, dwi'n am i chi gerdded ar y spot gyda phengliniau uchel. Ni'n mynd i wneud hyn 16 o weithiau. 3, 2, 1, off a ni. 1, 2, 3, 4, da iawn chi. Pidwch â phoeni os yw'r pengliniau ddim mor uchel â hyn, ond dwi am i chi geisio. Mae'n holl bwysig bod ni'n twymo lan y coesau a'r hip flexors. 2, 1, a dyna ni. Nesa at yr hip flexor. Dyma beth sydd yn cysylltu'r clean i'r goes. Felly, cam ymlaen ar y dde, gwthio nôl ar y chwith, neis ac yn dal yn y corff sydd o lawr tymed bach, gwthio'r clean i'r blaen, ni'n mynd i ddal y stretch yma am 10 eiliad. 3, 2, 1, off a ni. Da iawn. Gwthiwch y clean i'r blaen, teimlwch y stretch. 3, 2, 1, draw at yr ochr arall, cam i mewn, y goes i'r dde i'r tu ôl, lan ar blaen y traed, sydd o lawr, gwthio'r clean, 10 eiliad arall. Off a ni. Da iawn. Gwnewch yn siŵr bod chi ddim yn gorwneud pethau. 3, 2, 1. Lyfli. Cam i mewn. Da iawn. Cefn y coesau sy'n nesa, felly croes i'r dde dros y chwith. Sefyll lan yn dal, plygio'r cliniau, a lawr a ni. Nawr, ni'n mynd i ddal y stretch am 10 eiliad. Peidiwch â phoeni os nad ych chi'n gallu cyrraedd y llawr. Os ych chi fynd hyn, mae'n iawn. Ni'n dechrau nawr. 3, 2, 1, off a ni. Dim ond 10 eiliad. Paid gordynnu'r stretch. A rolio lan ar y bach. Y pen sydd ola i godi. Lyfli, draw at yr ochr arall. Y goes chwith dros y goes dde. Sefyll lan yn dal. Plygio'r cliniau, rolio lawr. Ewch mor dwfn a fedrwch chi. A 3, 2, 1, 10 eiliad. Teimlwch y stretch lawr cefn y coesau. Da iawn. 3, 2, 1, rolio nôl lan yn ara bach. Da iawn chi. At yr ysgwyddau nesaf, a mae'n holl bwysig bod ardal yma'r corff wedi twymo lan, yn barod neu i redeg neu i wneud ymarfer ymwrthiant. Felly, rolio'r ysgwyddau nôl, 8 gwaith yw'r gofyn i'r cefn ac yna i'r blaen. 3, 2, 1, off a ni. So, cylchoedd mawr, mynd ar ysgwyddau reit lan i'r clustiau a gwthio nôl. Lyfli. Neis ac yn llefn. Gwych. 3, 2, 1. A nawr i'r blaen. 1, 2. Gnewch yn siŵr bod y cylchoedd yn cylchoedd mawr. Lyfli, da iawn. Dewch ar ysgwyddau reit lan at y clustiau. Gwthio'r blaen. 3, 2, ac 1. Lyfli. At yr asgwrn cefn a top y corff nesaf gyda torso twist. Breichiau lefel yr ysgwyddau ac yn aros fyna. Troi i'r dde, pivot ar y goes chwith. Troi i'r chwith, pivot ar y goes dde. Ni'n mynd i wneud 16 ohonyn nhw. Barod? 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4,
Symudiad llyfn, please. Cadw'r breichiau'n uchel. Lefel yr ysgwyddau. Twist i'r asgwrn cefn. A nadlwch. 3, 2, 1. Lovely. Ni wedi twymo lan, a ni wedi stretcho, a nawr ni'n barod i godi cyfradd y galon. Felly dwi am i ti redeg ar y spot am 20 eiliad. 3, 2, 1, off a ni. Ewch mor gyflym a fedrwch chi. Da iawn a nadlwch. Chi'n neud yn wych, da iawn. Odych chi'n barod i weithio'n galed heddiw? Fi'n gobeithio. 3, 2, 1. Gwych, amdani. Gweithio cefn y breichiau gyda tricep kickback ni'n mynd i wneud nawr. Felly, plygu yn y coesau, pwysau yn y sodle, cefn sydd plygu dros y tymed bach, y benelyn nôl, a dyw'r benelyn ddim yn symud. Squeeze yn ôl a lawr. Barod, David? OK. So, pen ôl yn ôl, dim ond tymed bach o squat, pwys yn y sodle, breichiau nôl, plygu dros y tymed bach, a breichiau'n syth. 1. Lovely. 2. Lovely. So squeeze wrth bod chi'n mynd nôl. Lovely. Great. Sgwyddio lawr. Lovely. Gwych. So beth sy'n bwysig yw bod y pwysau yn y sodle, bod y cefn yn syth, bod y pen yn estyniad o'r asgwrn cefn, a hefyd bod y breichiau'n mynd nôl, a bod yna squeeze bach i'r dryffen, the tricep, wrth bod ti'n mynd nôl. Da iawn. Gwych. 4. Lovely. 3. Lovely. 2. Squeeze yn ôl. Y benelyn yn syth ac yn sownd i'r corff. 1. Fantastic. A dyna ni. Reit te pawb, munud heddiw, wythnos 6, ac felly dyma'r gofyn 60 eiliad. David, yn barod? Ynddo. Reit te, off a ni. So, y benelyn o dan yr ysgwyddau, pen neis ac yn hir, a'r gwddfn hir gyda'r asgwrn cefn. Barod? 3, 2, 1, lan a ni. Gwych. Felly, pethau i gofio gyda'r plank yw bod y pen yn estyniad o'r asgwrn cefn. Please peidiwch gostwng y pen i lawr. Sdim angen i chi weld beth mae'ch traed yn neud. So neis ac yn dal ac yn hir trwy'r corff i gyd. Nawr, gyda'r coesau, maen nhw'n syth, ond wrth gwrs, os oes yna unrhyw boen neu os ych chi'n siglo cymaint, bod rhaid i chi roi nhw lawr. David, newn ni ddangos jyst i bawb adre beth i wneud os oes angen jyst i gostwng y pengliniau. A mae'r cefn dal yn aros yn syth, mae'r stumog wedi signo mewn yn dyn, mae'r lats fan hyn yn tynhau ac yn gweithio, mae popeth yn dyn a'r cyhyrau yn gweithio. Teimlo'n iawn? Ynddo. OK, lan nôl â ni. Just aroswch yn y lle a'r fan i wneud yn siŵr bod chi'n gryf i gyd. 3, 2, 1. Da iawn chi, munud, David. Gwych. Soldiers, milwyr sy'n nesa ar gyfer yr 20 eiliad o hit. Felly, ewch mor gyflym a fedrwch chi. David, barod? Ynddo. OK, 3, 2, 1, off a ni. So mae'r breichiau a'r coesau yn symud ar yr un pryd. Ni'n anadlu. Da iawn, David. Cydio ymlaen i fynd. Ewch mor gyflym fedrwch chi. Gewch chi camu nôl os yw hynna'n ormodol i chi. Neu, off a ni os mae fe'n rhy rwydd. 3, 2, 1. A dyna ni. Da iawn, David. Squat llydan sy'n nesa, wide leg squat. Felly, coesau ar led, traed yn pwyntio allan a'r bengliniau yn mynd allan tuag at y traed. Felly, sgwyddo nôl, lawr a squeeze i fyny. Barod, David? 16 o weithiau, traed yn pwyntio allan a'r pengliniau yn dilyn ffordd y traed. Okay? Cefn neis ac yn syth, lovely. Lawr a ni, a lan, squeeze at y top. Lawr a ni, squeeze at y top. So wneud yn siŵr bod y cefn neis ac yn syth, a nadlu trwy'r amser wrth gwrs, a nadlu allan, a nadlu mewn. A nadlu allan,
anadlu mewn. Neu'n siŵr bod y cefn yn aros yn syth, lyflu. So o'r ochr, mae'r cefn yn aros yn syth, dim angen i chi fynd yn rhy dwfn chwaith, sgwydde nôl, dim plygu'r blaen, lyflu David, gwych. Lan â ni, ti'n gwenu? Lyflu! Dach yn joio fe? Lan â ni. Lyflu, 4 gwaith arall yn fwy. 3. A 2. 1 yn fwy. Lyflu, a dyna ni. 20 eiliad o hit sy'n nesa gyda ffug sgipio. Cofiwch i fynd mor gyflym a fedrwch chi fynd. Barod, David? 3, 2, 1. Gafel yn y rhaff ffug na. Off a ni. Reit, gewch chi fynd fel hyn. Os oes angen i chi fynd bach yn arafach. Just neis ac yn araf. Ond beth sy'n bwysig o bod y breichiau yn mynd ar yr un amser a'r traed. Lan â ni. 4, 3, 2, 1. Dewch chi stop da iawn. Creu siap a cryfder i'r ysgwyddau nesaf gyda front raise. Codi'r boteli hyd at yr ysgwyddau a gosod nhw lawr yn araf bach. Stumog mewn yn dyn, traed i'r blaen, pengliniau yn ysgafn a wedi ymlacio. Lyflu. 16 o weithiau, David, lan â ni. 1. A lawr, lyflu. 2. Lyflu, ddim yn gyflym ar y bach. 3, a really ar y lawr, lyflu. 4, mae'r ysgwyddau ffwrdd o'r clistiau, lyflu, mae'r cefn yn syth. Gret. Mae hyn yn gweithio blaen yr ysgwyddau, yr anterior deltoid. Dyma beth ni eisiau os ni moyn gwisgo vest tops, os ni moyn gwisgo ffrociau, os ni moyn gwisgo pethau sydd yn dangos yn ysgwyddau ni. Ac yn creu sgwyddau a silhouette cryf. Da iawn, David. Fi'n gallu gweld ti yn y ffroc na nawr. Da iawn. Un pink. Neis ac yn araf. 4, 3, 2, 1 yn fwy, please. A dyna ni. Mae bod pink yn lliw da i, David. Cwrlyn y deuben, bicep curl i weithio'r breichiau sy'n nesa. Felly, y benelyn i flaen cawell yr ysena to the front of your rib cage, codi'r poteli lan a lawr. Amdani, David. Lyflu, diolch. Felly, neis ac yn dal. Lyflu. 1. 2, neis ac yn araf. 16 o weithiau ni'n mynd i wneud hyn. Ac wrth gwrs, gobeithio bod chi wedi dewis poteli mwy o seis erbyn hyn. Lyflu, David, gosling yr ysgwyddau cefn sydd penlan yn uchel. A nadlu. Lyflu. Gwych. So mae'r pengliniau yn neis ac yn ysgafn wedi ymlacio, mae'r traed yn gwynebu i'r blaen, mae'r stumog mewn, mae'r cefn yn syth, a ni'n gweithio cyhyrra'r breichiau. Gwych. 3 yn fwy. 3, 2, 1 yn fwy. A dyna ni. Ni'n mynd i weithio llwyth o gyhyrra'r corff nawr ar yr un pryd, gyda compound squat to shoulder press. Felly, squat lawr, codi lan, cheeky hammer curl, gwthio lan i'r shoulder press, nôl lawr a nôl mewn i'r squat. 16 o rhain, David. Cofio rhain? Cofio cheeky hammer curl. So trad i'r blaen, pwys yn y sodle, pen ôl yn ôl gyda'r squat, codi lan, hammer curl, gwthio lan i'r shoulder press, lawr â ni, nôl mewn i'r squat. 16 o rhain. Lyflu. Gwthio lan, lawr, lyflu. Gwthio lan, so dewch y breichiau lawr, squat, lyflu, codi'r breichiau, gwych. Neis ac yn araf, canolbwyntio ar y symudiad, neu'n siŵr bod y sodlau yna yn sownd i'r llawr. Lyflu. Pen ôl yn ôl, sodlau'n syth at y llawr. Trio paid codi'r sodlau, holl bwysig yn y squat. Ti'n gweithio rili galed, da iawn i chi gytre hefyd. Lan â ni, lawr. So,
Mae hwn yn gweithio cyhyra'r corff I gyd bron. Felly, mae'n meddwl bod ti'n mynd I llosgi llwyth o galorïau. Lan â ni, gwthio lan, da iawn. 4 ar ôl, squat, cheeky hammer curl, gwthio lan, lawr at yr ysgwyddau, ryddhau'r poteli, squat lawr, na'n siŵr bod y sodlau yna'n aros ar y llawr. Holl bwysig, cement the soles of the feet to the floor. Codi lan, un yn fwy, squat lawr, hammer curl lan, codi'r poteli, gwych, da iawn chi. Gweithio'r core yn benodol yr abs a'r transverses a'r pelvic floor nesaf gyda Russian twists. Felly, pen ôl lawr i'r llawr, sodle wedi I roed mewn i'r llawr a'r traed yn pwyntio at y to. Dyna beth sy'n bwysig. Reit, David, os ni di afel yn y potel dŵr, a dyn ni off I rwyfo. Felly, lawr â ni, ar ochr arall, a wedyn ni, just pwyso nôl tymau bach fel bod y cyhyrau yn dechrau gweithio. Da iawn, David, gwyddo'r neis ac yn uchel. Felly, beth sy'n bwysig yw bod y traed yn pwyntio tuag at y to. Mae'r pelvis yn cael ei tilto o dan, a beth sy'n bwysig yw bod ni'n pwyso nôl tymau bach, rhwyfo, neud yn siŵr bod y transverses, y pelvic floor, a'r abs I gyd yn dyn. Just rhwyfo naill ochr, 16 o weithio na gyd, 3, 2, 1, Lovely, gyd I orffwyso. Gweithio cefn y breichiau gyda tricep, kick-back ni'n mynd I wneud nawr. Felly, plygu yn y coesau, pwysau yn y sodle, cefn sydd plygu dros at yma bach, y benelyn nôl, a dyw'r benelyn ddim yn symud. Squeeze yn ôl a lawr. Bara, David? OK. So, pen ôl yn ôl, dim ond yma bach o squat, pwys yn y sodle, breichiau nôl, plygu dros at yma bach, a breichiau'n syth. 1. Lovely. 2. Lovely. So squeeze wrth bod chi'n mynd nôl. Lovely. Great. Sgwyddio lawr. Lovely. Gwych. So beth sy'n bwysig yw bod y pwysau yn y sodle, bod y cefn yn syth, bod y pen yn estyniad o'r asgwrn yn cefn, a hefyd bod y breichiau'n mynd nôl, a bod yna squeeze bach i'r dryffen, the tricep, wrth bod ti'n mynd nôl. Da iawn. Gwych. 4. Lovely. 3. Lovely. 2. Squeeze yn ôl. Y benelyn yn syth ac yn sownd i'r corff. 1. Fantastic. A dyna ni. Reit, ta pawb, munud heddiw, wythnos 6, ac felly dyma'r gofyn 60 eiliad. David, yn barod? Ynddo. Reit te, off a ni. So, y benelyn o dan yr ysgwyddau, pen neis ac yn hir, a'r gwddfn hir gyda'r asgwrn cefn barod. 3, 2, 1, lan a ni. Gwych. Felly, pethau I gofio gyda'r planc yw bod y pen yn estyniad o'r asgwrn cefn. Please peidiwch gostwng y pen I lawr. Sdim angen I chi weld beth mae'ch traed yn neud. So neis ac yn dal ac yn hir trwy'r corff I gyd. Nawr, gyda'r coesau, maen nhw'n syth, ond wrth gwrs, os oes yna unrhyw boen neu os ych chi'n siglo cymaint, bod rhaid I chi roi nhw lawr. David, nawn ni ddangos jyst I bawb adre beth I wneud os oes angen jyst I gostwng y pengliniau. A mae'r cefn dal yn aros yn syth, mae'r stumog wedi signo mewn yn dyn, mae'r lats fan hyn yn tynhau ac yn gweithio, mae popeth yn dyn a'r cyhyrau yn gweithio. Teimlo'n iawn? Ynddo. OK, lan nôl â ni. Just aroswch yn y lle a'r fan I wneud yn siŵr bod chi'n gryf I gyd. 3, 2, 1. Da iawn chi, munud, David. Gwych. Soldiers, milwyr sy'n nesa ar gyfer yr 20 eiliad o hit. Felly, ewch mor gyflym mae fedrwch chi. David, barod? Ynddo. OK, 3, 2, 1, off a ni. So mae'r breichiau a'r coesau yn symud ar yr un pryd. Ni'n anadlu. Da iawn, David. Cydio ymlaen I fynd. Ewch mor gyflym fedrwch chi. Gewch chi camu nôl os yw hynna'n ormodol I chi. Neu, off a ni os mae fe'n rhy rwydd. 3, 2, 1.
A dyna ni. Da iawn, David. Sgwat llydan sy'n nesa, wide leg squat. Felly, coesau ar y led, traed yn pwyntio allan a'r bengliniau yn mynd allan tuag at y traed. Felly, sgwyddo nôl, lawr a squeeze i fyny. Barod, David? 16 o weithiau, traed yn pwyntio allan a'r pengliniau yn dilyn ffordd y traed. Okay? Cefn neis ac yn syth, lovely. Lawr a ni, a lan, squeeze at y top. Lawr a ni, squeeze at y top. So wneud yn siŵr bod y cefn neis ac yn syth, a nadlu trwy'r amser wrth gwrs, a nadlu allan, a nadlu mewn. A nadlu allan, a nadlu mewn. Wneud yn siŵr bod y cefn yn aros yn syth, lovely. So o'r ochr, mae'r cefn yn aros yn syth, dim angen i chi fynd yn rhy dwfn chwaith, sgwyddo nôl, dim plygu'r blaen, lovely David, gwych. Lan a ni, ti'n gwenu? Lovely! Dechrau joio fe. Lan a ni. Lovely, 4 gwaith arall yn fwy. 3. A 2. 1 yn fwy. Lovely, a dyna ni. 20 eiliad o hit sy'n nesa gyda ffug sgipio. Cofiwch i fynd mor gyflym a fedrwch chi fynd. Barod, David? 3, 2, 1. Gafel yn yr half ffug na. Off a ni. Reit, gewch chi fynd fel hyn. Os oes angen i chi fynd bach yn arafach. Just neis ac yn araf. Ond beth sy'n bwysig o bod y breichiau yn mynd ar yr un amser a'r traed. Lan a ni. 4, 3, 2, 1. Dewch chi stop, da iawn. Creu siap a cryfder i'r ysgwyddau nesaf gyda front raise. Codi'r boteli hyd at yr ysgwyddau a gosod nhw lawr yn araf bach. Stumog mewn yn dyn, traed i'r blaen, pengliniau yn ysgafn a wedi ymlacio. Lovely. 16 o weithiau, David, lan a ni. 1. A lawr, lovely. 2. Lovely, ddim yn gyflym ar y bach. 3, a really ar y lawr, lovely. 4, mae'r ysgwyddau ffwrdd o'r clistiau, lovely. Mae'r cefn yn syth. Gret. Mae hyn yn gweithio blaen yr ysgwyddau, yr anterior deltoid. Dyma beth ni eisiau os ni moyn gwisgo vest tops, os ni moyn gwisgo ffrociau, os ni moyn gwisgo pethau sydd yn dangos yn ysgwyddau ni. Ac yn creu sgwydda a silhouette cryf. Da iawn, David. Fi'n gallu gweld ti yn y ffroc na nawr. Da iawn. Un pink. Neis ac yn araf. 4, 3, 2, 1 yn fwy, please. A dyna ni. Mae'n bod pink yn lliw dau, David. Cwrlyn y deuben, bicep curl i weithio'r breichiau sy'n nesa. Felly, y benelyn i flaen, cawell yr asena to the front of your rib cage, codi'r poteli lan a lawr. Amdani, David. Lovely, diolch. Felly, neis ac yn dal. Lovely. 1. 2, neis ac yn araf. 16 o weithiau ni'n mynd i wneud hyn. Ac wrth gwrs, gobeithio bod chi wedi dewis poteli mwy o seis erbyn hyn. Lovely, David, gosling yr ysgwyddau cefn sydd penlan yn uchel. A nadlu. Lovely. Gwych. So mae'r pengliniau yn neis ac yn ysgafn wedi ymlacio. Mae'r traed yn gwynebu i'r blaen. Mae'r stumog mewn, mae'r cefn yn syth. A ni'n gweithio cyhyrra'r breichiau. Gwych. 3 yn fwy. 3, 2, 1 yn fwy. A dyna ni. Ni'n mynd i weithio llwyth o gyhyrra'r corff nawr ar yr un pryd gyda compound squat to shoulder press. Felly, squat lawr, codi lan, cheeky hammer curl, gwthio lan i'r shoulder press, nôl lawr a nôl mewn i'r squat. 16 o rhain, David. Cofio rhain? Cofio cheeky hammer curl. So trad i'r blaen, pwys yn y sodle, pen ôl yn ôl gyda'r squat, codi lan, hammer curl, gwthio lan i'r shoulder press, lawr a ni, nôl mewn i'r squat.
16 o'r ein. Lovely. Gwthio lan. Lawr. Lovely. Gwthio lan. So, dewch y breichiau lawr. Squat. Lovely. Codi'r breichiau. Gwych. Neis ac yn araf. Canolbwyntio ar y symudiad. Neu'n siŵr bod y sodlau yna yn sownd i'r llawr. Lovely. Pen ôl yn ôl. Sodlau'n syth at y llawr. Trio paid codi'r sodlau, holl bwysig yn y squat. Ti'n gweithio rili galed, da iawn chi gytre hefyd, lan â ni, lawr. So, mae hwn yn gweithio cyhyra'r corff i gyd bron. Felly, mae'n meddwl bod ti'n mynd i llosgi llwyth o galorïau. Lan â ni, gwthio lan, da iawn. 4 ar ôl, squat, cheeky hammer curl, gwthio lan, lawr at yr ysgwyddau, ryddhau'r pateli, squat lawr, na'n siŵr bod y sodlau yna yn aros ar y llawr. Holl bwysig. Cement the soles of the feet to the floor. Codi lan, un yn fwy, squat lawr, hammer curl lan, codi'r pateli, gwych, da iawn chi. Gweithio'r core yn benodol yr abs a'r transverses a'r pelvic floor nesa gyda Russian twists. Felly, pen ôl lawr i'r llawr, sodle wedi i roed mewn i'r llawr a'r traed yn pwyntio at y to. Dyna beth sy'n bwysig. Reit, David, os ni wedi afel yn y potel dŵr, a dyn ni off i rwyfo. Felly, lawr â ni, ar ochr arall, a wedyn ni, just pwyso nôl tymau bach fel bod y cyhyrau yn dechrau gweithio. Da iawn, David, gwddwg neis ac yn uchel. Felly, beth sy'n bwysig yw bod y traed yn pwyntio tuag at y to. Mae'r pelvis yn cael ei tilto o dan, a beth sy'n bwysig yw bod ni'n pwyso nôl tymau bach, rhwyfo, neud yn siŵr bod y transverses, y pelvic floor, a'r abs i gyd yn dyn. Just rhwyfo naill ochr, 16 o weithio na gyd, 3, 2, 1, lovely, gyd i orffwyso. Gweithio cefn y breichiau gyda tricep, kick back ni'n mynd i wneud nawr. Felly, plygu yn y coesau, pwysau yn y sodle, cefn sydd plygu dros y tymau bach, y benelyn nôl, a dyw'r benelyn ddim yn symud. Squeeze yn ôl a lawr. Barod, David? OK. So, pen ôl yn ôl, dim ond tymau bach o squat, pwysau yn y sodle, breichiau nôl, plygu dros y tymau bach, a breichiau'n syth. 1. Lovely. 2. Lovely. So squeeze wrth bod chi'n mynd nôl. Lovely. Great. Sgwyddio lawr. Lovely. Gwych. So beth sy'n bwysig yw bod y pwysau yn y sodle, bod y cefn yn syth, bod y pen yn estyniad o'r asgwrn cefn, a hefyd bod y breichiau'n mynd nôl, a bod yna squeeze bach i'r dryffen, the tricep, wrth bod ti'n mynd nôl. Da iawn. Gwych. 4. Lovely. 3. Lovely. 2. Squeeze yn ôl. Y benelyn yn syth ac yn sownd i'r corff. 1. Fantastic. A dyna ni. Reit, ta pawb, munud heddiw, wythnos 6, ac felly dyma'r gofyn 60 eiliad. David, yn barod? Ynddo. Reit, off a ni. So, y benelyn o dan yr ysgwyddau, pen neis ac yn hir, a'r gwddfn hir gyda'r asgwrn cefn. Barod? 3, 2, 1, lan a ni. Gwych. Felly, pethau i gofio gyda'r planc yw bod y pen yn estyniad o'r asgwrn cefn. Please, peidiwch gostwng y pen i lawr. Sdim angen i chi weld beth mae'ch traed yn neud. So, neis ac yn dal ac yn hir trwy'r corff i gyd. Nawr, gyda'r coesau, maen nhw'n syth, ond wrth gwrs, os oes yna unrhyw boen, neu os ych chi'n siglo cymaint, bod rhaid i chi roi nhw lawr. David, newn ni ddangos jyst i bawb adre beth i wneud os oes angen jyst i gostwng y pengliniau. A mae'r cefn dal yn aros yn syth, mae'r stumog wedi signo mewn yn dyn, mae'r lats fan hyn yn tynhau ac yn gweithio, mae popeth yn dyn a'r cyhyrau yn gweithio. Teimlo'n iawn? Ynddo. OK, lan nôl â ni.
Just aroswch yn y lle a'r fan i wneud yn siŵr bod chi'n gryf i gyd. 3, 2, 1. Da iawn chi, munud David, gwych. Soldiers, milwyr sy'n nesa ar gyfer yr 20 eiliad o hit. Felly, ewch mor gyflym a fedrwch chi. David, barod? No. OK, 3, 2, 1, off a ni. So mae'r breichiau a'r coesau yn symud ar yr un pryd. Ni'n anadlu. Da iawn, David. Cydio ymlaen i fynd. Ewch mor gyflym fedrwch chi. Gewch chi camu nôl os yw hynna'n ormodol i chi. Neu, off a ni os mae fe'n rhy rwydd. 3, 2, 1. A dyna ni. Da iawn, David. Squat llydan sy'n nesa, wide leg squat. Felly, coesau ar y led, traed yn pwyntio allan a'r bengliniau yn mynd allan tuag at y traed. Felly, sgwyddo nôl, lawr a squeeze i fyny. Barod, David? 16 o weithiau, traed yn pwyntio allan a'r pengliniau yn dilyn ffordd y traed. Okay? Cefn neis ac yn syth, lovely. Lawr a ni, a lan, squeeze at y top. Lawr a ni, squeeze at y top. So, wneud yn siŵr bod y cefn neis ac yn syth, a nadlu trwy'r amser wrth gwrs, a nadlu allan, a nadlu mewn. A nadlu allan, a nadlu mewn. Wneud yn siŵr bod y cefn yn aros yn syth, lovely. So, o'r ochr, mae'r cefn yn aros yn syth, dim angen i chi fynd yn rhy dwfn chwaith, sgwyddo nôl, dim plygu'r blaen, lovely David, gwych. Lan a ni, ti'n gwenu? Lovely! Ddech yn joio fe? Lan a ni. Lovely, 4 gwaith arall yn fwy. 3. A 2. 1 yn fwy. Lovely, a dyna ni. 20 eiliad o hit sy'n nesa gyda ffug sgipio. Cofiwch i fynd mor gyflym a fedrwch chi fynd. Barod, David? No. 3, 2, 1. Gafal yn yr half ffug na. Off a ni. Reit, gewch chi fynd fel hyn. Os oes angen i chi fynd bach yn arafach. Just neis ac yn araf. Ond beth sy'n bwysig o bod y breichiau yn mynd ar yr un amser a'r traed. Lan a ni. 4, 3, 2, 1. Dewch chi stop, da iawn. Creu siap a cryfder i'r ysgwyddau nesaf gyda front raise. Codi'r boteli hyd at yr ysgwyddau a gosod nhw lawr yn araf bach. Stumog mewn yn dyn, traed i'r blaen, pengliniau yn ysgafn a wedi ymlacio. Lovely. 16 o weithiau, David, lan a ni. 1. A lawr, lovely. 2. Lovely, ddim yn gyflym ar y bach. 3, a really ar y lawr, lovely. 4, mae'r ysgwyddau ffwrdd o'r clistiau, lovely. Mae'r cefn yn syth. Gret. Mae hyn yn gweithio blaen yr ysgwyddau, yr anterior deltoid. Dyma beth ni eisiau os ni moyn gwisgo vest tops, os ni moyn gwisgo ffrociau, os ni moyn gwisgo pethau sydd yn dangos yn ysgwyddau ni. Ac yn creu sgwydda a silhouette cryf. Da iawn, David. Fi'n gallu gweld ti yn y ffroc na nawr. Da iawn. Un pink. Neis ac yn araf. 4, 3, 2, 1 yn fwy, please. A dyna ni. Mae'n bod pink yn lliw da i David. Cwrlyn y deuben, bicep curl i weithio'r breichiau sy'n nesa. Felly, y benelyn i flan cawell yr ysennau to the front of your rib cage, codi'r poteli lan a lawr. Amdani, David. Lovely, diolch. Felly, neis ac yn dal. Lovely. 1. 2, neis ac yn araf. 16 o weithiau ni'n mynd i wneud hyn. Ac wrth gwrs, gobeithio bod chi wedi dewis poteli mwy o seis erbyn hyn. Lovely, David, gosling yr ysgwyddau cefn sydd, penlan yn uchel. A nadlu. Lovely. Gwych. So mae'r pengliniau yn neis ac yn ysgafn wedi ymlacio, mae'r traed yn gwynebu i'r blaen, mae'r stumog mewn, mae'r cefn yn syth, a ni'n gweithio cyhyrra'r breichiau.
Gwych. 3 yn fwy. 3, 2, 1 yn fwy. A dyna ni. Ni'n mynd i weithio llwyth o gyhyr corff nawr ar yr un pryd gyda compound squat to shoulder press. Felly, squat lawr, codi lan, cheeky hammer curl, gwthio lan i'r shoulder press, nôl lawr a nôl mewn i'r squat. 16 o rhain, David. Cofio rhain? Cofio cheeky hammer curl. So trad i'r blaen, pwys yn y sodle, pen ôl yn ôl gyda'r squat, codi lan, hammer curl, gwthio lan i'r shoulder press, lawr a ni, nôl mewn i'r squat. 16 o rhain. Lovely. Gwthio lan, lawr, lovely. Gwthio lan, so dewch o breichiau lawr, squat, lovely, codi'r breichiau, gwych. Neis ac yn araf, canolbwyntio ar y symudiad, neu'n siŵr bod y sodlau yna yn sownd i'r llawr, lovely. Pen ôl yn ôl, sodlau'n syth at y llawr, trio paid codi'r sodlau, holl bwysig yn y squat. Ti'n gweithio rili galed, da iawn chi gytre hefyd, lan a ni, lawr. So, mae hwn yn gweithio cyhyr corff i gyd bron. Felly, mae'n meddwl bod ti'n mynd i llosgi llwyth o galoriau. Lan a ni, gwthio lan, da iawn. 4 ar ôl, squat, cheeky hammer curl, gwthio lan, lawr at yr ysgwyddau, ryddhau'r poteli, squat lawr, na'n siŵr bod y sodlau yna yn aros ar y llawr. Holl bwysig, cement the soles of the feet to the floor. Codi lan, 1 yn fwy, squat lawr, hammer curl lan, codi'r poteli, gwych, da iawn chi. Gweithio'r core yn benodol yr abs a'r transverses a'r pelvic floor nesa gyda Russian twists. Felly, pen ôl lawr i'r llawr, sodle wedi i roed mewn i'r llawr a'r traed yn pwyntio at y to. Dyna beth sy'n bwysig. Reit, David, os ni di afel yn y potel dŵr, a dyn ni off i rwyfo. Felly, lawr a ni, ar ochr arall, a wedyn ni, just pwyso nôl tymau bach fel bod y cyhyrau yn dechrau gweithio. Da iawn, David, gwddwg neis ac yn uchel. Felly, beth sy'n bwysig yw bod y traed yn pwyntio tuag at y to. Mae'r pelvis yn cael ei tilto o dan, a beth sy'n bwysig yw bod ni'n pwyso nôl tymau bach, rhwyfo, neud yn siŵr bod y transverses, y pelvic floor, a'r abs i gyd yn dyn. Just rhwyfo naill ochr, 16 o weithio na gyd, 3, 2, 1. Lovely, gyd i orffwyso. Reit, mae'n amser i ni dawelu'r corff, a mae fe'r un mor bwysig ac yn hysu. Barod? Cam wrth gam, i'r ochr, swingio'r breichiau, ar y bach, symudiad llyfn. Nawr, mae'n bwysig bod ni'n dod a chyfradd y galon lawr. Mae'n bwysig bod ni'n rheoli'r anadl, felly, mewn trwy'r troen. Mas trwy'r ceg. Mewn trwy'r troen. Mas trwy'r ceg. Ag eto, please. Da iawn. Peidiwch â phoeni os nag yw'r cyfradd y galon yn dod lawr yn syth. Rheoli'r anadl sy'n bwysig. Cadw'r pen yn uwch na'r chest. Swingio'r breichiau. Mewn trwy'r troen, mas trwy'r ceg. 3, 2, 1. Lovely. Stretch i'r coesau nesa, a fe fydd hyn yn gyfarwydd i chi, felly y dde dros y chwith. Tynnu lan yn dal trwy'r corff, plygu o'r pliniau, rolio lawr yn ar y bach. Cadw'r pen yn uwch na'r chest, please. Stretch, yn adlu mewn.
Nawr gewch chi roi'r pen lawr. Anadlu allan. Lovely. Dal y stretch am 10 eiliad. Anadlwch. Dewch lan yn ara bach. Y pen yw'r peth ola i ddod lan. Draw i'r ochr arall. Y goes chwith dros y dde. Tynnu lan yn dal yn y corff, plygio'r cluniau, lawr â ni. Cadw'r pen lan, anadlu mewn. Nawr gewch chi gostwng y pen. Lovely. 10 eiliad. Anadlwch. A rolio lan ar y bach. Y pen yw'r peth ola sy'n codi. Lovely. At y breichiau a'r ysgwyddau nesaf, felly sefyll lan yn dal. A fraich y dde lan, a wedyn tynnu ar draws y corff. Byddwch yn ofalus i beidio pwysio ar y benelyn. Da iawn, 10 eiliad. Cadwch yr ysgwydd i ffwrdd o'r glist. 3, 2, 1. Lovely. Na draw at yr ochr arall. Y fraich lan. Drosodd â ni. 10 eiliad. Dal efo 3, 2, 1. Da iawn. Cefn y breichiau sy'n nesaf, felly ymestyn lan. Dal yn y benelyn dde. Gwthio tymau bach. Tymlo'r stretch lawr y driffen, down the tricep. Sefwch yn syth. 3, 2, 1. Lovely, lan â ni. A draw at yr ochr arall, lan. Gafel just uwch ben y benelyn chwith. Tynnu tymau bach. Sefwch lan yn syth. Mwynhewch y stretch. 3, 2, 1. Lan â ni. Mas â ni. Gwych. Siglwch chi mas.